Issin TV. Tadukli Afus Afud n temdint Udekkar, s lemɛawna n tmehla akked waddal ilemẓiyen n lwilaya n Bgayet, l'ODEJ akked la DJS, d uttekki n tɣiwant akked uxxam ilemẓiyen l'Auberge Udekkar, heggan-d leqdic d amerkanti i lfayda n twennaḍt d useḥbiber f ttjur d teẓgi i d-izzin i temnaḍt-agi. Leqdic-agi imi fkan isem Forever i d-ijemɛen lmeɛna n teẓgi d twennaḍt d ddwam fell-as, d win ara iṭṭfen 4 n wussan deg 18 alma d 21 deg meɣres, i iwefqen ass neɣ tafaska tagraɣlant n ttejra. Ladɣa leqdic-agi s wazal-is, imi d-yusa deffir n txeṣṣart tameqqrant i teǧǧa tmes unebdu iɛeddan, akken i d-yenna Mass Ḥakim Musa, anemhal uxxam ilemẓiyen l'Auberge Udekkar. Nekkni nhegga-d leqdic d ameqqran, en l'occurrence à la journée mondiale de la forêt. Nexdem le week-end-agi, le 18 et le 19 et le 20 et le 21. Première édition, i s-nsemma Forever. Leqdic anda ara nexdem le reboisement, anda ara nexdem la randonnée propre, anda ara yelḥu le randonneur, ad yawi s sac, wanda yufa kra ad yejmeɛ, pour dépolluement de la forêt, ad nekkes le maximum, surtout limitrophes, wanda neqreb, parce que s usxis, nekkni i tt-yeswesxen, nekkni ara tt-yessazedgen. Xerṣum imdukal n twennaḍt neǧren abrid-nsen ussan-agi ɣer temdint Udekkar, yal yiwen ansa d-yusa. Tiget deg-sen d les randonneurs, d widak iḥemmlen tikli ɣer idurar d teẓgi, usan-d ad fken afus i leqdic-agi. Amedya, les randonneurs n Ǧerǧer i d-yusan seg Tizi Uzzu, d les randonneurs n Bgayet, d les randonneurs n Ssaḥel, akked les randonneurs uxxam ilemẓiyen i d-yusan deg tɣiwant n Ferɛun. Imḍebbren n Forever sserḥben mačči drus s kra wid yerzan ɣer ɣur-sen, fkan-asen kra yellan d ttawil ay ḥwaǧen. Ad wen-d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa qbel armi d-terzam ɣur-neɣ f l'événement-agi Forever du 18 au 21. D-nini merḥba yes-wen. Voilà, tura deg l'événement-agi nesɛa les randonnées, nesɛa reboisement, nesɛa l'exposition et la conférence. Akka. On fait appel, widak i mazal ur d-iruḥen ara, ad sen-nini ruḥem, mazal nesɛa 4 jours d lxedma, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa armi d-truḥem. Ilmend ass agraɣlan ɣef useḥbiber ɣef twennaḍt, neɣ la journée mondiale de la protection de la forêt, ad wen-d-nini ilaq ad nseḥbiber ɣef twennaḍt, ɣef ukeffadu, i wakken ad s-d-nerr lhiba n dayla-s. On n'est pas contre les randonnées-ayi neɣ les sorties, les groupes i d-ittasen akka, mais ilaq i wakken ad nruḥ ar wedrar, ur d-iwi ara ad nettɛeyyiḍ, parce que iɣersiwen-nni regglen, ilaq am ara nexdem ad nečč, ilaq ad nejmeɛ neɣ ad nettoyer lqaɛa, ilaq daɣen aman ad nexdem timest, ur necɛal ara timest akka kan. Ihi leqdic yebda s tikli f uḍar alma d Agelmim Aberkan, i ibeɛden f Udekkar s 12 n likilumitr. Ladɣa Agelmim Aberkan d amkan ifazen s ccbaḥa, izga-d deg tlemmast n teẓgi Ukeffadu i yettwaḥsaben d turet neɣ d les poumons s wacu i tesnuffus tmennaḍt-agi. Agelmim Aberkan ttasen-d ɣur-s inerza d imerrayen neɣ les touristes deg yal tama n tmurt. Ama ccek n umkan yecban wayi, llan kra yemdanen ur s-fkin ara azal-is s lemḥadra d useḥbiber, ṭeyyiren iḍumman anda yufan, ttcewwilen iɣersiwen, ceɛlen times, lameɛna tawaɣit tameqqrant d plastik i yettwazuzren deg yal tama deg teẓgi, d win i izemren ad d-yawin aṭṭan i yiɣersiwen i ttidiren deg teẓgi, yerna yettcemmit tawennaḍt. D annect-a i d-icqan les randonneurs i wakken ara s-d-rren udem-is icebḥen, ad rnun ad ssizdgen amkan, ad jemɛen iḍumman. Maca leqdic-agi ur d-ittsuddu ara ma allaɣen ur qniɛen ara. Ilmend n wugur-agi, imḍebbren f leqdic n Forever heggan-d isaragen d iseqsiyen neɣ les conférences-débats, ɛerḍen-d ɣer ɣur-s iselmaden n tesdawit d imusnawen n ugama i wakken ara d-sfehmen imdanen, ad d-qennɛen lɣaci f azal i tesɛa tezdeg ugama, f azal i yesɛa useḥbiber f ttejra akked teẓgi. Ihi, d ayen i d-icqan les randonneurs-agi i wakken ara d-ssizdgen amkan, ad jemɛen iḍumman, ad rnun ad ẓẓun ttjur s tiget i wakken ara d-ɣermen ayen irɣan. Heggan-d ad ẓẓun 1200 n ttejrat, u mazal rnun-d ttjer nnaṭnin, gar-asent ṣṣenf imi qqaren Mourier Platane akked Polonia. Lpolonia-ayi d yiwen ṣṣenf n ttjari ittemɣayen s lemɣawla, ur tent-nesɛi ara deg tmurt-nneɣ, usant-d deg tmurt taberranit. Aḥric wis rebɛa deg leqdic-ayi d tafsirt neɣ l'exposition yellan deg tlemmast n temdint Udekkar. Isefsiren neɣ les exposants i d-yerzan ɣer din, ssersen-d ifuras neɣ les produits n tfellaḥt i d-ijenna ufus-nsen akked yimɣan issujjayen, les plantes médicinales, yelhan nezzeh i tezmert n umdan, i iwulmen i twennaḍt, ula d acemma deg-sen les produits chimiques. D acu-t? Wagi spécial taɛesbanin d lḥut d ubiṣar. Les épices, taɛesbanit n ubiṣar. Wagi d agusim, da nettekkes-it-id d iẓuran n ttejra. Nesɣaray-it s uyefki n taɣaṭ. Cuf, ha? Wayini imug s ččina, waḥid d ẓrudiya, waḥid d lkurkum. Wayini tekkes les taches. Wayi beaucoup plus tessexdam-t lɛibad i yesɛan problème d'eczéma. C'est des aliments pour abeilles, wigi. I tzizwa, spécialement i tzizwa. Ah, d'accord. D'accord. C'est des produits insecticides, rodenticides, 100% naturels. Donc, wagi sont destinés pour l'agriculture, les maisons, akked les industries agroalimentaires. C'est des produits insecticides 100%, ils ont même un brevet d'invention. Très grand plaisir. Vraiment, qqareɣ-d annect-a-yini avec émotion. Bon, c'est l'association Afus Afud i d-yorganizi l'événement-agi, i nsemma Forever. Inchallah, c'est la première édition. Inchallah, ça sera chaque année ad d-yettɛawad l'événement-agi. Leqdic-agi yesɛa azal meqqren, ilaq ad yili d amedya akk i tɣiwanin, akk i medden. Tawennaḍt d agerruj yesɛan azal meqqren, ilaq ad t-neḥrez i wakken ara t-id-yaf lǧil uzekka. Mi iɛjeb-awen leqdic-agi, fket-aɣ-d afud s l'abonnement ɣer la chaîne-nneɣ Issin TV deg YouTube, akked les j'aime d les commentaires i wakken ara nkemmel akka-yi. Tanemmirt-nwen.